Lu batuk-batuk juga karena lu on kan, kebanyakan. Wah, gua kagak. Jadi ke bawah-bawah Nah, terus. itu. Gua feeling itu. Nah, tuh. Capek pras capek. Emang harus sabar. Capek panggil BNN panggil BNN. BNN aja lah. Pras, lu kan nggak tahu menau soal gua yang Orang lu bilang baru ketemu 2 minggu tadi. baru ketemu 2 minggu. Dia tahu menau dari mana? Ya makanya si Pras bisa aja ngecap kayak gitu, mungkin salah ya memang. Gak, Saya on lah, kan on dalam artian ya saya memang on. Tapi Oke, fix narkoba. Enggak mungkin gini. Gua ngomong rapi jadi Pras. Pras, gua ngeri Pras ah. BNN. Pras, gua apa-apa Pras. Penontonnya banyak lu di sini. Pras. Ada indikasi yang lain. Gigi lu nggak ada. Itu banyak faktor. Bukan masalah salah satu. On fire maksudnya, Om. On Ya kan fire. itu benar. Iya benar. On fire ya. Nggak ada yang salah kan? On fire kan orang semangat, Om. Mengerjakan sesuatu secara semangat. Ada yang salah. Tapi menggunakan narkoba salah. Salah banget lah. Udah kenceng banget tuh.